Wow, banyak mainan mobil baru guys. Kalau banyak mainan mobil baru seperti ini, tandanya kita mau unboxing guys. Sembari kita unboxing, jangan lupa subscribe, komen, like, dan share. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng di bawah ini guys. Yuk kita lihat satu persatu guys. Kita ambil yang mana dulu ya? Sebentar, kita pilih. Oh, kita ambil yang ini dulu guys. Ini adalah truk pertama guys. Wow, keren ya. Hehehe, warna biru. Kita lepas bungkusnya dulu guys. Wow, ini keren banget nih. Ini ada plastiknya. Kita buka dulu. Kita ambil. Wow, keren banget ya guys ya. Warnanya biru. Wow, mobil pertama, tangki pertama guys. Hehe, keren banget. Selanjutnya kita ambil apa lagi? Oh, yang mana dulu guys? Oh, kita ini apa ini guys? Wah, apa ini ya? Oh, ini adalah mobil tank guys. Isi dua. Yang satu sebentar kita keluarin dulu guys. Wow, ini mobil tank guys. Oh, jadi ada dua warna guys. Yang satu warna abu-abu, yang satu warna hijau. Hehe, keren banget ya. Kita ambil yang satu lagi. Wow, ini apa ini? Kalau yang ini, oh kita buka dulu guys. Kalau ini ada truk. Ini ada truk tambang guys. Wow, keren banget ya. Warna kuning. Keren banget. Selanjutnya ada apa lagi nih? Wow, ini adalah truk molen. Wow, ini truk molen ya guys. Warna kuning sama kayak barusan guys. Oke, selanjutnya kita ambil. Wow, ini apa ini guys? Ini adalah truk pasir. Kita lepasin dulu. Kita keluarin dulu ya guys. Kita buka dari bungkusnya. Wow, keren banget ya. Warna hijau coklat. Hehe, keren banget. Ini belakangnya bisa dibuka kayak gini guys. Ada sekropnya itu. Wah, ini guys sekropnya. Ini baknya bisa kayak gini guys. Oh, keren banget ya. Hehe. Oke, selanjutnya kita ambil. Oh, ini ada truk tangki lagi guys. Kalau ini truk tangki seal, bahan bakar seal. Oke, kita ambil dulu. Kita buka dulu. Sabar ya guys. Wow, ini bagus banget ini guys. Warna orange putih. Hehe, keren banget. Seal, mobil tangki seal. Wow, keren. Selanjutnya ada apa lagi nih? Wow, ini yang terakhir guys. Wow, ini apa nih? Kita lepas dulu dari bungkusnya. Kita ambil. Kalau ini ada kereta cepat. Wow, ini adalah kereta cepat guys. Warna biru. Wow, keren banget ini guys. Wow, keren ya. Oke guys. Wow, mantap ini, keren banget. Wow, mantap. Oke, jangan lupa ya guys, sambil nonton video jangan lupa subscribe, like, komen, dan share, dan tekan tombol lonceng di bawah ini. Terima kasih, bye bye.